Halo, assalamualaikum. Kembali lagi di channel Haris Watere, ide kreatif seputar pengetahuan dasar komputer dan laptop. Pada kesempatan kali ini saya ingin membagikan tutorial cara menambah RAM atau mengganti RAM pada laptop XP 14 AF002AU. Series ini cukup banyak variannya ya. Untuk selanjutnya kita saksikan videonya. Gaskeun.
Iya Wak, itu tadi cara membuka casingnya, dan ternyata di mesin slotnya ada 2 slot RAM, bawaannya 2 GB. Jika ingin nambah lagi 2 GB ya bisa di slot sebelahnya, atau punya 4 GB satu keping silahkan, itu tergantung selera ya. Demikian video dari saya, semoga bermanfaat. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.